Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada o ni sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na wekada o ni vakarorogo tiko mai ena VTFM 92.2 FM. Ena yasana levu e 14 na noda vanua, sa kidavaki kemuni tale na porokaramu ena veiyakavi mai na Moniti ki na Vakaraubuka, 6 na kaloko kei na 7 ena veibogi. Na Dredre Ga Mo Cegu. Kidavaki rau tale tiko ga na noqu itokani, rau mai tomani au tiko ena yakavi nikua, ni rau sega ni basika mai na le rua, Ouch Mama vata kei Mikaele. Right. Rau mai tiko kina na le rua na wekada ena yakavi nikua. Me rau check taki ga, rau sega ni tiko vata ena dua na vale. Sega ga, e? Ni vaqo tu na draki, rau rua tu na vanua, rau lakolako, rau veisiko. Rau veisiko vei. Ia, drau vakabula mada, drau vakabula mada vei ira na wekada era sarasara tiko mai kei ira tale ga era vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Ni bula vinaka vei kemuni kece na gone vuli ni dau vata tale mai na yakavi nikua. Right. Ni sa bula vinaka, gone vinaka tiko yani ena qaravi tavi vakavuli, e? Vei ira tale ga na wekada ra veitokani voli mai vanua tani, duidui na vanua eda veisemati voli mai kina, duidui na siga, duidui na gauna, ia semati keda tu na veisere kamica. Io. Rogoci tu na sala ni kakaburaki oqo na VTFM. E kamica tu ga me vakataki kemuni, se mai vei? Donu. Au raica na nona tukuni tiko o Samu T na vakabula tiko vei ira na gonevuli. Io. E so na gonevuli. Right. Na homework au qai dau raica tiko, qai dau caka tiko na mataka lailai. Na homework e solia mai o qasenivuli, io, ni sa solia vei iko na homework nikua. Io. Kena ibalebale ni o yaco ga yani vale. Right. Ke sega tale ni qai vakaogai iko na, baleta e dua na ka, dua na cakacaka i vale. Qori. Io. Davoca sara nomu homework. Right. Sisili, dua na belo tiki katakata, davoca sara nomu homework. Donu. Baleta me qai gauna vaqo ni vakayakavi. Right. Iko kana oti ga vaqo. Io. Sa sega tale ni qai vakasamataka nomu homework. Baleta na kana ragone. Io. Na kana sivia. Io. E dau tarava ga mai. Io, vei kemuni na gonevuli secondary, e? Qai o kana oti ya. Right. Sa set ni sa caka tu nomu homework. Qori. A sega tale dua na ka leqa. Tu, a vosoti au tarogi kemuni na gonevuli ni dau vamuria na kena qo? Au vakamuria, ko na noqu vakamuria qo, au tukuna tiko ni kena qo vei kemudrau vata kei ira. Era sarasara tiko. Kemuni Samu ni dau vamuria na kena oya? Au dau vamuria. Se o gone vosa levu na gone nomu gone? Sega, au dau vamuri tu ga, au dau suka mai na vuli, au sa davo, au sa vola noqu homework. Io. Cakava noqu homework, maths, vakabibi na maths, e? Okay, right. Io. Baleta ni dau kena mataka lailai. Io. Keimami dau curu na veiwekani i koronivuli. Sa na matai sara ni subject mataka lailai, e? Io. Matai ni lesson mataka lailai na maths. Okay. O cei na qasenivuli o dau rerevaka na gauna nomu vuli? O yau noqu vuli na kalasi 5, na kalasi 6. Me tukuna vei kemuni na lewe i Viti, yabaki ni noqu tagi. Baleta? Veimataka lailai, au lauqu tu veimataka lailai kece. Oh, times table, ni da sega ni kila tu na times table, e? Io. Au sa vakavei au e rauti iko vavinaka. Baleta? Baleta na cava o guilecava tu kina nomu times table, ni ka qori na maths e kei nomu bula na veisiga. Ni tou qasenivuli. Ni tou qasenivuli na qasenivuli ni dreketi, e, na kai dreketi. Alright. Na kai dreketi me Macuata. Io. Master Donald Bull, au sega ni dua ni guilecava na qasenivuli ya. Io, right. Master Donald Bull. Io. O koya ni sa makataka vaqo na maths mataka lailai. Io. Tick. Tick ga vaqo, ko qai vaqo. Five twos. Io. O iko mo kauta tale qai vaqo. Io, right. Iko mo qai vaqo, ko mo wiliwili. Io. Dua, ko sa vaqo. One. Qo na gauna drau veitalanoa tiko kina, qo na gauna ko se vakatarai tiko kina na veivakana ko tiko kina. Se vakatarai. Se vakatarai. Io. Io. Qai gauna qo. Gauna qo sega. Ke o qasenivuli qori me qai veimoku na gauna qo, ya sa lewai. Io, sega, e, Mike. Io. Vei keda qai tauni. Io. E vauci keda na, e na vakalawa qori, Samuela, e na vauci keda taucoko ni o sa vakarorogo keda na koronivuli tauni se veikau. Sega. Mai na koro, qai lako mai vaqo tubutubu ni mataka, me kauti iko mai na matai ni yabaki, io, sa mai tukuna na qasenivuli. Ke viavia levu na gone qori, vosa levu, moku. Oi, o ta sara sa mai tukuna. O ta sara sa tukuna. Moku. Ia, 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 beka na gauna ya, e. Na gauna qo, kevaka e dua na qasenivuli se dua na itubutubu ena mokuta tiko e dua na gone. Io. Right. E sa na rawa ni na vauci koya na lawa. Ia, io, guileguilecavi koya dredre sara nomu qasenivuli ya. Qasenivuli ya. Oti ya, maka tale ko, dua. Right. Maka tale. E na wiliwili ni moku. Wili ni moku. Eight twos. Oi, me eight twos ga ni vuka na center me. Me vuka na eight twos ya, vuka iko me na cava? Vuka mai, two ten. Se, mo sa na answer, mo sa. Io. Ia, au a diva. Au a diva. Baleta na yaca na gauna iko sa na se lai kila na nomu na yacana, e? Io. Me vaka ga ni ko sa na guileguilecava dredre ga, o tara ga na dua na ka, vola yagomu, vakamatatautaka yagomu. Na naba? Dua na, e sega, au kaya na yaca i qasenivuli mo tatutaka vei iko. Oti ya me kena ivakananumi tu na nomu bula taucoko. Ia na usutu ga ni ka ga au via tukuna tiko vua nikua vei kemuni na gone. Io. Na homework, o koya sa tukuni koya sara tiko ga. Qori. Homework. Work. E cakacaka me caka mai vale. Sega ni qai mataka lailai o sa vodo tiko mai na school bus, o sa qai tukuna na matabe, o sa qai vola tiko mo qai saga me yaco i koronivuli me sa oti. Ni sa soli mai na homework mai koronivuli ragone, me caka sara mai vale. Tarogi kevaka iko se tao vua na dua na ka, tarogi na, se tarogi ta. Qori. Me rawa ni na vakarawarawataka na nomu veiqaravi ena kena caka na homework. Nanuma na ragone, ni bula vinaka tale ga na marama tina. Io. O ni sa rairai ogaoga tiko na noda veivale ni kuro ena yakavi nikua, ena kena vakabutari na ivakayakavi. Se na tei dua mada na noda cegu lekaleka, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, qai namaki keitou na lesu tale mai.